Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Miyerkules, petsa 5 di bulan ti Hulyo 2023. May danon ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Manipo di ti ENR Online. Dari di bagay mi hapon ni Robert De La Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para iti maysa nga oras ng kampanang idasar, kari di damdamag, nga mumi apo nga pakasiknan tayo amin sa kapada, ken wagas tapno mainformaran tayo, kari ito'y nga pagtengken pasamak. Dagiti damag ngayon sa ganami, ngayon di pagsisinukatan, ti kapan panunutan, kakailan, nakasaganaan na po nga mga iparwarte executive order ni Presidente Bongbong Marcos tapno may katen dito pagilian na Pilipinas ti public health emergency. Gagiyem kay kamsat kalpasan na po nga na-deklara dito idi imado limubo apo ti digitay na apektaran iti COVID-19. Gagiyem kay kamsat. Department of Justice mangbukel ti anti-agricultural task force tapno malabanan ti legal nga panagi serrek apo kadiri agricultural products ni Presidente Marcos ada di kita pinusgan na apo nga ahensya ti gobyerno kang runan ti NBI tapno mainvestigar kang runan na apo ti smuggling kano apo iti sibuyas gagiyem ken kamsat iti sabaling bangir utang ti gobyerno dimmakel iti 14.10 trillion iti bulan ti Mayo segon iti Bureau of Treasury gagiyem ken kabsat. Kontrobersya apo iti Office of the Vice President dimmepensa ti nasaong opisina babaeng ni Vice President Sara Duterte iti rimwar iti audit nga dati 668,000 nga naigatang apo kadigitay equipment tapnon ti kasta maipatakder ti satellite offices detoy gagiyem ken kamsat. So dinggit ito amunet tayo no anat tinagbarin nga depensa ni Vice President Duterte gagiyem ken kamsat. So ti NBI, Department of Justice gagiyem kamsat dito ti pinusgana po ni Presidente Marcos para iti panaka-investigar ti smuggling kada hoarding iti biyang digitay agricultural products gagiyem ken kamsat. Iti sa baling nga bangir, NBI nang ipasaapo tinayon nga ebidensya iti pan nakapapatay ni Governor Ruel Digamo gagayem ken kaabsat suna saan na maobligara po di kita mapanagatendar nga mangiparanga po iti COVID test resulta iti COVID test seguna po iti biyang ti Executive Department gagayem ken kaabsat ken pagsasaritaan ito apo di kita anomalya may panggip ti sibuyas kada deti gaglikago mapo ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga imapirada po ti Department of National Defense di ILG nga TMILF ket do arumbengen nga madisarmaran Quezon City Police District adan lidda apo kadeti naggandat nga mangrames iti maysang estudyante iti UP Diliman Campus. Dagitoy ken sabsabali pay tampok para di maysa nga oras iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinururay di revisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi iti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manito iti kadaanan aging ganing kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration.
Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, dan sa 14 minutos kalpasan alas 12, kinumpirmaran nila po ni Health Secretary Teodoro Erbusa nga pinaburanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti panakaikating ti public health emergency status ti pagilyante nga Pilipinas gapoy ti COVID-19. Kuna ni Erbusa nga nakasagana nga may parwar ti executive order ti Presidente Presidente seknan iti detoy ngem maururay urayan pala iti Chief Executive ti resolution manipon iti interagency task force for the management of emerging infectious disease IATF gagiyem ken kaabsat in laluag ni Erbusa nga nagdamaket may konsideraren babaen ti World Health Organization nga ti COVID-19 ket may saraingen nga sakit wenno respiratory illness gagiyem ken kaabsat sigun pay ken Erbusa oray in recommendati IATF iti panangikat iti health emergency kasapulan pa ilaeng nga maadal babente Office of the President ken di so magmamanupay nga konsiderasyon. Sanat mo kunayo, librete ka din po iti biyang ti COVID-19. Saan aya nga itay kalabes kaditay evacuation center si Jay Albay kalpasan ti panagalburuto apo di Bulkan Mayon adda digiti nagpositive nagpositive nga maysa nga na-evacuate gagiyem ken kaabsat but segon iti Department of Health, kung konsiderar dati panangilawlawag ti World Health Organization ti COVID-19 ket may salaing nga sakit when no respiratory illness gagiyem ken kaabsat so anat pa nagkita yo apo kada tayo sa bagay kadwan kan siguro kada tayo ket paburannan ti panakaikaten ti health emergency iti biyang ti pagilyantay nga Pilipinas may sadeti apo kadagiti rason nga dagiti umatendar apo iti State of the Nation address may kadwang State of the Nation address ti Presidente ket saanen nga maobligar pa nga mangiparwar iti COVID test result gigiyem ken kamsat sigon iti House of Executive iti biyang ti ehekutibo papagayam saan nga maobligaren nga mangipakita ti negatibo nga RT-PCR test wenno antigen test result dahil umatendar, iti may kadwang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dati apokit maangay into no Hulyo 24.
mga lat ito apo ti access tayo iti ENR online tapno maipadanon tayo apo iti State of the Nation address may kadwa ni State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagayem ken kabsat deta apo ket into no Hulyo 24 aldaw to deta apo iti Lunes gigiyem ken kamsat paramet ka iti bakunado deti asublianan tayo diti agaten apo ti State of the Nation address paramet ka iti bakunado kasapulan lata apo ti panangipakita di COVID-19 vaccination card wenno vaccine card kinunapay ni Velasco nga ti panakaikat ti COVID-19 test requirement kaya dapat nakainaig na iti posisyon ni Health Secretary Teodoro Herbusa wenno Ted Herbusa nga imunan nga nang irekomendar ken ni Marcos nga may katen ti public health emergency declaration gapo di COVID-19 kagiddan deto mapalukayan meten ti COVID-19 protocols ken manamnama nga mapno ti Kongreso kadagiti bisita kabayatan na ni Paul Soriano gagiyem kamsata ti Presidential Advisor for Creative Communication ti direktor ti nasao nga panakaidanon ti State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagiyem ken kamsat kas na bagatatay manamnaman na po ti panangiparwar ti Presidente ti panakaikat o executive order nga mangikaten na po iti COVID-19 public health emergency gagiyem kamsat no pay kasta ada digiti panigurado apo nga masapul nga formal ti panangibilin ni Marcos iti panakaikat ti COVID public health emergency na panawag po babaen meten ken ni Health Secretary Teodoro Herbusa iti may sa press briefing iti Malacañang nga ti panakailif wenno panakaikaten ket optional laeng optional laeng iti panagsuot iti face mask awam met ti formal order so nga unrayen tayo ti order de facto man detoy wenno anyaman gagiyem ken kaamsat ti bilin ti biang ti Presidente segon ken Herbusa ket makapasublin makaipasubli iti normal nga ekonomiya aglalalo ket adupay laeng diti awana wenno na digiti naawan gapu iti restrictions gubway ti COVID-19 segon pay ken ni Herbusa ket dinakamat met ti Presidente iti meeting na kadigiti kaming ti gabinete nga ti COVID-19 ket may bilang nga may salaengen nga kasakit nga kasla kuma panagpanateng ken panaguyek nupay kasta inlalawag ni Herbusa nga rumbeng paylaeng nga po nga protektaran digiti umili ti bagida no kasaken na kasapulan paylaeng iti panagpabakuna so ayon gagiyem kaabsat diti posible na po nga panakaikat ti health emergency gagiyem ken kabsat ditoy pagiliantay nga Pilipinas public health emergency nga dito iti ginubuay apo iti COVID-19 no malagipyo na deklarar apo ti public health emergency dito Pilipinas babaen pa lang iti dating Presidente Rodrigo Roa Duterte idi kasagsagan na po iti panagado dagitay apektado iti COVID-19 nga nangitunda po ti panagrigat ti ekonomiya adu dagitay saan nga naipatungpal kasla kuma ti panagiskwela panagmisa kaditi simbaan both private and public sector apektado dagitay open air activities kada closed door activities na limitaran gagiyem kaamsat ngem adda digiti tiyempo nga talaga nga pawil nga mamimpinsan gagiyem ken kaamsat ti panagtitipon outdoor man wenno indoor digitay nasao nga aktibidades. Okay, pagsasaritaan tayo tumetapo diti Kalikagom ti Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao nga i-address da po ti DND, DILG, ken ti MILF ti Department of National Defense ken ti DILG deti hirit apo ti BARM isu ti panakadisarmar kuma dagiti kameng ti MILF apay nga ta isu da nga ta apo ti adada nga mangituntunday ti riribok kadagiti masakupan ti BARM. What about MNLF digiti saludsod gagiyem ken kamsat kabayatan na agyaman tayo apo kadisu bagaganad. Thank you very much.
much kani Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kahit yung abo di agpakonsultar ti doktor, mapanid doktor mapagtalkaan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa po iti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti kahit yung patakdere na pasdek, agserbi nga si pupudno, TMT Construction Company. Masarakan dito ya po, iti 48A, Kabungaan North, Lawag City, babenti parang imaton, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, di Ciudad Tilawag. Adaan nga po kadi nagkakalaing aircon technician sa tapno or nusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bacra, Ilocos Norte, ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii, ken ni Lani Corpus, manipod na po iti Xiamen, China. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert. Aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay,
tuloy-tuloy. 26 nga minutos pasado alas 12. Papagayam, di kita manarimana po ti panangal daw na. Happy lunch time po sa pay tag-serving. Pigsa ti bagi ken kararwate po di ti lakamin tayo taraon para iti pangal daw. Iti ngal daw iti Miyerkules 5 iti mabilang iti bulan ti Hulyo. Gagayem ken kamsat. Okay? Imapela po ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Governor's Caucus, di kita gubernador po ti sakop ti BARM. Iti biyang ti Department of National Defense ken ti Department of Interior and Local Government DND ken DILG para iti kompleto nga decommissioning wenno pan nakadisarma dagiti coming po ti Muro Islamic Liberation Front wenno MILF gagayem kakabsata. Ti apela, ket bunga apo di kitay panagtataripnong tapno mapagsasaritaan di kiti lima nga napuinta uno na butusan nga provincial governor ti BARM region kabilangin ditoy ti baro nga BARM Governors Caucus wenno BGC. Segon ti gobernador, kadigiti gobernador, rumbeng nga ikonsidera ti Department of National Defense Secretary Gilbert Chiduro ken ti DILG Secretary Benhur Abalus dagiti posisyon ken rekomendasyon nga adda ti kalikagom na nga maipursigi ti Ornos Linak Kental na ken seguridad ti BARM mainaig iti mayuswat to apong eleksyon into October 2023 ken May 2025. Iti panangidaulo ni Governor Mamintal Alonto Adjun Jr. ti Lanao del Sur, Governor Bai Mariama Sangki Mangudodato ti Maguindanao del Sur, Governor Abdusakar M. Tan ti Sulu, Governor Hajiman S. Hataman Saliman ti Basilan, Governor Ismael Mang Ismael Mang Isali ti Tawi-Tawi ken deti po ket inpetengda when inpeteng ti Bangsamoro Governors Caucus nga ti kalikagom da nga mangipursigi ti Ornos Linak Kental na iti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inpeteng ti gobernador ti posisyon da ken rekomendasyon da nga daytoy ket namunganay iti kalikagom da nga maistablisaren ti Ornos Linak Kental da ken panagduras iti komunidad nga daytoy tinabayagen nga arapaap digiti lumugar wenno umili. Inpeteng pa iti BGC nga adon nga karit digiti inporsigida ken ti husto nga makaipaay iti detoy nga kalikagom ket ti panaka-disarma wenno decommissioning ti MILF ken aminado digitoy nga gobernador wenno aminen digitoy nga gobernador ti BARM. Maysa kadigiti dinakamat da nga dakkel nga mang laped iti proseso ket ti kaawan ti manamnama nga baseline data ken digitoy ket ti makukwestiyonaran nga kredibilidad ti proseso para ti panakadisarmar ken daytoy ti pangrugrugyan ti agtultuloy nga kaawan ti talek dagiti mairamraman nga grupo. Maibilang kadigiti mangparparigat ti proseso ti panagduras ken ti panaka-establisar ti Ornos Linak Kental na ket ti kaawan ti komprehensibo nga pakakitaan wenno listaan ang mangipakita iti kaadda wenno ayan digiti agarop o parapulo ribo nga mannakigubat or combatants no sa dinno nga digitay kuta da wenno base commands ken digitoy ket mairamraman iti kaso kriminal nga adda pay apo digitay report nga digitoy nga grupo ket dati digitay kriminal ken rumbeng nga madisarmaran digitoy gagiyem kay kabsat gaputa rumrumar nga digitoy ket saan nya hususto nga miyembro wenno maibilang nga MILF combatants idinto nga ti pannakawara ti base commands ket mabayag unay iti pannakaiproseso na. In rekomendar ti Bangsamoro Governors Caucus ti panangaramid ti listaan tapno mabigbig ti 40,000 MILF members ken ditoy ket mairaman nga madisarmanan para iti alisto kuma nga pannakaberipikar digitay maibilang kadaytoy nga grupo.
ti presensya ti MILF Base Command di may nga lugar ket deti ti mangitunda iti komplikasyon dagiti law enforcement agencies ken ure pay mismo iti mekanismo nga pursigi iti urnos li nakkental na dagiti agkalikagom nga agserbi wenno mangiserbi iti arrest warrant kadagiti lugar ket agresulta iti panagririnnupak gagiem ken kabsat no sa dinno nga makakusaran ti MILF kan digiti miyembro na nga digiti taga-gobyerno apo ti mangiswat iti operasyon ket saan nga nakikoordinar kadakwada. So dapat ada koordinasyon mo, na ada operasyon mo. Ano bang grupo yan? Digiti kaastoy nga sitwasyon isu ti mangitunda iti panagduda iti panig ti gobyerno nga protektaran wenno isalsalbar ida ti kampo ti MILF digito nga kriminal aglalalo nga mangitunda iti komplikasyon para iti proseso ti decommissioning segon iti Bangsamoro Governor's Caucus. Ayun So di gayam ti apelada madisarmara na po digito MILF kang runaan na digiti man nakigubat nga digitoy ket may bagbaga nga saan met nga lehitimo nga miyembro ti MILF gapu ti isuda digiti mairamraman ka digiti krimen ngem ti ayan nga pagdaksan adda akusasyon apo ti BGC Bangsamoro Governor's Caucus gigiyem ken kamsata nga digitoy nga miyembros apo ket isuda nga maibilang nga da panakairamraman na kadigiti krimen kasla proteksyonan ida apo ti MILF gagayem ken kamsat. Amoy amin no nariribok ti may nga lugar apo kayat na nga sawen nga awan met ti panagduras adu pay digiti mairamraman adu digiti maipit apo ti riribok mabali na mapapatay digiti umili mabali na mabuteng ti tao nga mapan ka digiti nga lugar gagayem ken kabsat no adda digiti kastoy nga armed group nga mangiswat apo ka digiti kriminalidad ket kasano nga ruden ti panagbiag ti tao tilaingen pagarigan tayo apo iti kabukbudan tayo nga lugar idi agraira apo ti insurhensya digitay New People's Army kadi sumagmano apaset ti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken kabangibang tayo nga probinsya anat mapasamak idi digitay tao apo nga da pagsapulan na ijibantay mapanda agala ti basit lang banag apanda agpidot kadi bulong ti samak ngamin da po may isang pagsapulan nidi especially some parts of Bintar Bakara kada sa Balipay dijay alaen da dijay sada umay ilako kada kam ditoy nga agproduce ti basi idi kwan saanen gapot mabuteng da nga mapan digitay agtalon gagiyem ken kabsat imbes nga mabalinda nga mapan sumalog iti kataltalunan nga masapa gagiyem kabsat di ba da kanta nga di man nalon masapa nga sumalog kunana gigiyem ken kabsat sanda nga mabalin na masapa amanta masagang daida so nga ururahin da nga umaldaw gagiyem ken kabsat ada ko mapanagtitipon ti rabi mabuteng da nga agtitipon gaputa amanganta gundawayan nida digiti rebelde nga mapan doktrinaan wenno kasarsarita nga isu ti kamakda nasapa pay nga paset ti rabi nakadagepe namin na pagtaengan ganun gagiyem kay kabsat so possible nga digiti arungaing digiti umili nga masakupan ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nakiapointa kapo kini abogado Sema ijay Mindanao ngem saan sa nga available kapot adda ti meeting ko kunana tatay tapno amwente kumapo konfirmaran tayo dagitoy nga agbalbalin apo nga rekomendasyon deti gugubernador dagiti lima nga gugubernador apo nga masakupan ti BARM gagiyem ken kabsat no adda kinaagpaysuna nga adda digiti saan nga hususto nga miyembro ti MILF nga mairamraman ti krimen ngem ti MILF proteksyonan na digitoy ilimlimeng na digitoy nga minapo adda digiti padasen digiti taga-gobyerno especially apo ti biyang ti militar wenno ti kapulisan nga no adda ti serbida nga warrant of arrest kadigitay maibaga nga kastoy apo ti aktibidad na wenno adda pakairamramanan na krimen agtimnag detoy apo ti riribok gagiyem ken kamsat agasem apo deti rekomendasyon ti Bangsamoro Governor's Caucus maramid kumatilistaan ket mabigbig
ti 40,000 nga MILF members nga mairaman apo iti pannakadisarmar. So medyo delikado apo diti sitwasyon. Amangan tadadang agbusor ti MILF iti dating ket adadang makigubat da sangwenda apo digiti taga-BARM wenno ti tropa iti gobyerno. Gagayem ken kabsat. Okay, kasangwanan na po, digit sabsabali pa yung damag, ngayon pagsasaritaan, agyaman tayo ka dito maganad. Thank you very much, Lani Corpus, di Xiamen, China. Mr. Onofre de Rupan, iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial, adaan na po ka rin laing aircon technicians, Tapnon Ornosen dati aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa po ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Kukwa, Imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ba apo iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North Labag City, lauden na po ti Cabeza Elementary School, gagiyem ken kabsat. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, ag nga nga malpas ti kayat yung patakdere na pasdek, ag serbi asi pupudno, TMT Construction Company, babayin di pa nang imaton, tagtagikwa ni Honorable Telwin Pastor, Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. Manipod po di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Bagiyo, kaya yung apo di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinururay di gisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho manipod kanidi empleyado. Malaksit iti data, ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy.
Toy, o 40 na minuto sa po, pasado alas 12, gagayim ken na kabsat. Ituloy-tuloy tayo po, inte pa nagpipinadamag. Deti pan nakapapatay, ti gobernador nga ni Ruel Digamo apo gagiyim kay kabsat, di ba nabara dito nga papagsasaritaan aglalo apo di maakusaran ti maysa nga diputado Arnie Teves kas maysa karigiti akusado no di bakit isut ba akusaran nga mastermind iti pamapatay aglalo na po di adda kiti mangipaay ti panangikonfesarda iti partisipasyon da ngem na ibawi babaen iti panangibabawi da kadije nga testimonyada, then rimwar apo nga isuda na bayadan ti 8 million at dapat idi naparwar nga detainee from NBI nga isutat at sursuanan isutat na apo ti nabara nga mapagsasaritaan against National Bureau of Investigation. Ida apo from the National Bureau of Investigation nang iparwar tinayon nga ebidensya kagiddan ti preliminary hearing ti murder complaints iti pan nakapapatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo gigayem kay kabsat. Sigon ti Department of Justice spokesperson Miko Clavano, idi kalman, Hulyo 4, may bilang kadigdinayon nga ebidensya nga inpasada ket digiti ladawan, video, nga mas mangbigbig kadigi akusado nga adday di nakapasabakan ti krimen ken mang suporta iti testimonya digitay nga imunan nga impaayda kasangwanan nga bimaliktad digitoy digiti na bimaliktad nga mapagatatapan nga nabayadan gagiyem kakamsat iti dakkel nga kantidad milyon na gagiyem keng kabsat. Sigun pay iti opisyal nang ipasap ti NBI iti mas nalawlawag nga kopya digiti ebidensya nga imunan nga naipasa. Iti investigasyon adda digiti panakainaig na iti multiple murder complaints nga naipila kontra iken ni suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ken sabali pay gapo iti panakapapatay ni Digamo. Iti napalabas nga lawas tinakdiran Darumel Pagtaguan, Daniel Lora, Osmondo Rivero, Joven Javier, ken Rogelio Antipulo, ti panangibabawidan kariti munan nga testimonyada seknan iti pamapatay. Iti met panagdingeg wenno hearing iti Lunes Hulyo 3 pinatibkermet digiti akusado nga da Winrich Stories, Joric Labrador, Benji Rodriguez ken Eulogio wenno Benji Rodriguez Eulogio ken John Louis Gonion ti panang ngibabawi damit apo iti testimonyada gagayem kabsat. Malagipyo ada tinagbalin nga rakurak coming from DOJ, especially DOJ Secretary nga awan iti control na kadigitoy nga maibagbaga apo nga adda pan nakainaig na apo iti pamapatay ken ni Digamo gagayem ken kabsat. So makatulong nga ta deti apo iti biang ti adada nga pan nakasulbar ti kaso digitoy nga nayon nga ebidensya nga inparwar ti NBI wenno agbugbuggo ti NBI gagayem ken kabsat gapo iti pan nakaakusarda nga adda maysa nga detainee iti biang ti NBI nga naparwar gagayem ken kabsat tapno i-deliver na ti kwarta nga pagbayad kadigitay yun yung allegation gigiyem ken kabsat so anya ti agpayso dito nga takder ti new National Bureau of Investigation na mainaig kadito nga kaso gagayem ken kabsat so siputan tayo kitain tayo no anan to apo ti pagbanagan na ti nasao nga ruar nga baro nga ebidensya iseknan apo iti pan nakapapatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo gagayem ken kakabsat. Okay? Dapat na batbati apo nga sa 15 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Padaanan niyo apo diti sa bali pay nga surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag kinayat nga inte ito ibasa iti programa tinapalabas. Mapandemit apo di Senado. Seknan apo kaditi kontrobersya ti Department of Tourism deti video audio visual nga na-launch apo tapno ma-launch deti baro nga slogan ti Department of Tourism nga Love the Philippines gigiyem kakabsat imununan nga pinutulen ti Department of Tourism ti
koneksyon na kaditi na promotion na agency, advertising agency nga kontrataan na dito promotional video ti DOT gagayem kay Kamsat ang nagusar apo kaditay saan met apo nga video footages nga naala dito pagilyante nga Pilipinas nga even Senator Amy Marcos ket medyo nagtaka sa dinno nga taji paway dito nga San Jones ko na nagayam saan nga ditoy gagayem kay Kamsat okay tatapo nang iparwar ni Senate Minority Leader Coco Pimentel iti rakurak na wenno takder na nga masapol nga pasublen ti Department of Tourism ti bayad na iti advertising agency gapu iti controversial nga nagpasaran na iti promotional video ti baro nga tourism slogan nga Love the Philippines. Dapat laeng nga maipasubli gagayem keng Kamsat naggasto kat milyon sinwitik na met ti Pilipino, sinwitik na met ti tattao gagayem keng Kamsat segon ken ni Pimentel rumbeng laeng isardengan ti Department of Tourism ti kontrata na iti DDB Philippines po iti apan nakapukawen ti talek kalpasan nga osaren ti nasao nga ad firm with advertising firm gagiyem keng Kamsat digiti materyales manipud kay stock footage nga saan met apo nga naala iti uneg ti pagilyante nga Pilipinas inpeteng ti leader ti Minoria nga ni Pimentel nga saan narumbeng nga maddaan ti financial damage si pagilyan gapo iti napasamak nga kapalpakan kunana nga no adda timunan nga ibayad iti ahensya ket rumbeng nga maipasubli detoy aglalalo no detoy ket adda pa nakainaig iti kontrobersyal nga video promotion inayon pa ni Pimentel nga saan rumbeng nga bayadan ti professional fee ti advertising agency gapo ta nagbalin nga unprofessional kadagiti trinabaho na inrekomenda pa ni Pimentel nga kadi sumaruno nga panangipatungpal ti Department of Tourism masapol nga mas naururnos ti screening kadagiti contractors wenno service providers tapnon maliklikan ti kastoy nga pasamak gagayem keng Kamsat nasking nga ron po nga aggastos ti gobyerno iti kaawan ti ka SS kan na nga promotional video gagayem keng Kamsat alos sinwitik na ti sibubukil a gobyerno ken dati nga Filipino dating advertising agency gapo na saan metapo nga naalay ti pagilyante nga Pilipinas dagitay in parwar na apo nga videos may panggep iti daytoy. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when yu anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta
ag condense zona then ag misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti ag filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood zona maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, dapat na batbati, 8 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagayem kay Kabsat. Okay, mapantayo apo karili mapaspasama kinibendeg ti agrikultura, aglalo apo ti bendeg ti agriculture products gagayem ken kakabsat. Di ba adda digitay sumagmamanon nga mangipurpursigi wenno mangibagbaga nga dapat ibatanen ni Presidente Ferdinand Marcos ti panangidaulo na ti Department of Agriculture. But idi before apo nga igaman na detoy or after nga isu apo ti nagasumer kas DA Secretary kalikagom ni Marcos nga masulbar digiti problema iti uneg ti bineg ti agrikultura ken ada di nagbalin na rakurak na nga mas alalisto ti proseso kadiri programa gapo ta isuna ti presidente and at the same time DA Secretary gagiyem ken Kamsat ada ti nagbalin nga mandar ni Presidente Ferdinand Marcos gagiyem ken Kamsat para iti investigasyon seknan ti smuggling ti sibuyas ken sabali pa yung agricultural products diri Pagilian medyo maulit-ulit digituyen apo ang agbalbalin na bilin coming from the president inawagan ti biyang ti presidente nga an act as being tantamount to economic sabotage gagihim kay Kamsat so medyo nadagsen dito economic sabotage karili mapaniknikan nga mga arami diti kastoy idi may sa apo nga pamilin kinuna ti presidente nga have just given instructions to the DOJ and NBI to initiate an investigation into the hoarding, smuggling, and price fixing of agricultural commodities. And this is stemming from the hearing that we've conducted in the House, especially by Congresswoman Stella Kimbo, and the findings that they came up with. So, in aid of legislation, dagitay nayuswat apo nga panag-investigar, babae na po iti lower house, but nagbalin nga basehan ti presidente dito tapno ibilin na apo ti kastoy nga pan naka-investigar ken ibilang na dito apo nga panang sabotahe iti ekonomiya ti Pagiliante nga Pilipinas nga maysa nga nadagsen nga kaso. Ini may isang memorandum nga insumitir na ti na isumitir ken ni presidente babaeng ken ni Marikina Representative Stella Kimbo in the ulwan na ti Committee on Agriculture and Food Hearings nga detoy ket wenno iti biyang ti akin baba nga balay pagpandayan lintek ti Kongreso kinunana nga substantial evidence has been uncovered pointing to the existence of an onion cartel as shed light and the cause behind the surge in onion prices in 2022. So kaya't nasa wen nga natibker apo digiti ebidensya nga naparwar ti investigasyon nga inyuswat ti Committee on Agriculture and Food Hearings iti House of Representatives. Nga daytoy na isubmitiren apo kini Presidente Ferdinand Marcos
ket nagbunga dito apo ti panangibilin na iti investigasyon nga idauluan ti biyang ti Department of Justice ken ti biyang ti DOJ gagayem kay kamsat. Ang masama dito at tindakis dito nga makikita nukas bilang sa pay tagkamaliak amangan ta ti investigasyon ket adda mairaman nga taga Department of Agriculture iti hoarding, smuggling gagayem kabsat or artificial shortage kadagitoy apo nga klase iti produkto manipod ti pagtatalunan. Ket napintas apo no adda ti rumar hindi pa nag-investigar, aglalalo ket nadagsen kung nada digiti ebidensya nga naparwarda iti House of Representatives hearing babaeng ken ni diputada Kimbo nga daytoy tinaisubmitir iti biyang ti presidente. Yad adayon ni apo no adda mairaman apo kadagiti opisyales nga adda iti Department of Agriculture kadagitoy nga pasama kapo iti biyang digiti agricultural products gagayem kabsat. Inpetting ti presidente nga adda ti wenno ti importansya ti na iparwar kas maipagita wenno digitoy ket maibilang nga supisyente nga pagibasaran tapnon ti kasta marugyan ti investigasyon ket mabigbig ti kasapulan nga masungbatan gapu iti kadagsen apo ti agbalbalin nga pannakasabotahe ti ekonomiya kadigitoy nga illegal nga aktibidad. Iti report ni Kimbo detoy ket ti biyang apo ti panangsungbat ti cold storage facility owner iti nasao nga panagdingeg nga mangipalawag nga sa makaumanay ti supply ti sibuyas iti panawen ti price surge wenno panagnato ti presyo. So no makaumanay ti supply kuna di facility cold storage facility owner apay nga ngimato. So kayat nga sawen adda hoarding. Pagka hoarding no kunam parang artificial shortage inutem nga iparwar DJ staff or product tapnon ti kasta basit apo ti adda iti merkado ket no agari dete law of supply and demand nangato ti demand basit ti supply agresulta ti nangato nga presyo. Yun yung masama dete kang runana mapaspasama kapo kadigitay digitay agricultural products kasla ko maitibiyang ti mais, tibiyang ti bawang, tibiyang ti irik, gatangen apo amin digitay adaan iti pasilidad nga pagimbakan, pag-anuan. Into no magatang daamin manipod kadigiti mannalon awang kakompetensya dan. So kay kayat da apo nga iparparwar nga volume kadigito yung agricultural products nga mangitunda apo ti kaslabasit nga supply nga mangitunda iti nangato nga presyo. Iyan yung masama. Isu nga dakkel apo ti agbalin nga ebidensya epekto na iti biyang digiti mannalon. Kasi kada titatan nga mannalon ilakom amin DJ produktum. Irik ko ba? Let's say irik. Ilakom amin. Apay? Ilakom amin na pangkamat mo kaditi pagpunam kaditi sumarunumanen. Kas lakom first cropping. Lakom amin. Para adidi ket punam para second cropping. Ganun na rin yung second cropping. Ilakom amin. Agmula kantot mais. Agmula kat nating. Yun yung Into no kwan, awan met bagas mo. Awan isaang ni asawa mo. Awan isaang ti anak mo. Na gaputa isot na busgan niya gumatangkan. Tidakes na jay. DJ inlakom tinababa nga presyo nga irik. Gatangim ita tinakangingina gapo apo iti epekto iti hoarding wenno panang kailimeng apo digitoy nga produkto. Iti hearing gagiyem kay kamsat nagligudan met ni Lilia Leia Cruz mabigbigbig nga sibuyas queen ti panakairamraman na iti onion importation. Kinunana nga tinagbalin lang yung partisipasyon na ket limitado iti tracking ken panang tulong kadigiti mannalon iti sibuyas. Yan yung sibuyas queen. Nupay kasta kinuna ni Kimbo nga digiti ebidensya nga naipresenta iti nasao nga hearing na kumpirmaran tinaiget nga panakairaman ni Cruz iti industriya iti sibuyas. Ni Cruz, segun ken ni Kimbo, ket majority stockholder ti Philippine Vieva Group of Companies Incorporated, nga detoy ket na-establisar pa iti 2012. Karaman di sa balipay nga major players ti union industry nga ditoy ket karaman ti cartel operations may bilangin dito ti koordinasyon ti stock withdrawals ken price fixing iti nagduduma nga produkto gagayem ken kamsat. So kitain tayo apo no natagbalin nga gagayem kamsat kas responsapo kadetoy nga ni apo presidente ti Department of Justice mang bukwel apo ti Anti-Agricultural Task Force para
para iti pananglaban iti legal nga panakaisirek dito nga produkto dito pagilyan nga Pilipinas. Inlalawag po ti Department of Justice nga dan ti plano deto nga mangistablisar ti may sa grupo nga deto ket mawagan ti Anti-Agricultural Task Force tapno malabanan dagiti agricultural smuggling dito pagilyan na tinasao nga grupo ti mapusgan nga mag-imbestigar iti onion smuggling iti pagilyan nga nagbalin nga rason napno umato iti kastauna iti presyo deto nga produkto. No may palagipa po, bimabot pa iti 600 to 700 ti presyo ti sibuyas iti kada kilo iti dawan nga tawen 2022 so rason nga naalarma di opisyal ti gobyerno. Second ti Department of Justice tapno masungbatan tinasaw nga isyo isuda ket koordinar iti sabali pa nga ahensya ti gobyerno particular ti Bureau of Customs ken ti Department of Agriculture. Ito na yung sinasabi ko. Ada koordinasyon kano apo. What if no di taga customs? Yan ada partisipasyon da di smuggling. What if no di taga Department of Agriculture ket karaman pa gagihim kay kamsat. Kino nati ahensya wenno ti NBI nga inda investigaren tutukan ti panagkolekta ti makaumanay nga data wenno ebidensya tapno ti kasta mabigbiga po tinaggapuan tinaindaklan nga onion smuggling ditoy pagilian. Sabi ko mapot agbalegi but pagkita kag balegi ditoy kasi ada ti coordination from the legislative to the executive. Di ba? Ni Kimbo gagiyem ka absat nang isubmitiren ti report gapo iti panangidaulo na iti committee nga naginvestigar iti biyang ni Presidente Marcos. Then ni Marcos DJ tinagbalin nga basehan na tapno mandaren na apo digitoy nga ahensyas ti gobyerno pakaramanan ti NBI tapno aginvestigar. Pampaneknekan met ni Kimbo nga adda tigiti makaumanay nga ebidensya nga mangipakita nga adda ti mapaspasama nga kastoy nga illegal nga aktibidad seknan iti deto nga produkto wenno ti mga sibuyas gagiyem ken kamsat. So agtalinabo nga saludsud ko anat ti mapasamak no kas pagarigan iti investigasyon nga uswat ti NBI ken ti DOJ iti smuggling iti sibuyas ken sabali pa nga agricultural products ket adda karaman nga taga gobyerno karaman apo iti dating anomalya ang kangrunan na apo ti Department of Agriculture ken kastamet den iti biyang ti Bureau of Customs. Yan po yung abangan po natin kada gitoy apo nga paspasamak nga amok ditoy maapektaran tay amin na sapa daga po aggat-gatang tayo kadito yung agricultural products gagayem kay kamsat ken no adda digiti kasjayen smuggling sana mailako na mailakot na laka digiti produkto tayo na pumanipod ti pagtatalunan nga mangitunda iti pannakabagsak apo ti pagbiyagan digiti mannalot. Awanan na po tinabati pa yung oras tayo iti deto yung aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Deto po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibati min tinatalin ay nga malem ti Miyerkules, agyaman kami, tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinaito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can
it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takpimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakilamanan masalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing ang di asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasa damalen ti Miyerkules, Hulyo 5, 2023. Idanon manen ti ENR Online, ti programa Tinapalabas. Ready di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwaray di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Awisin da kayo nga kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras tapno hintay ibasa ti surat nga nakaipalaunan manen
tinapalabas iti biyag kinaya, ti maysa a pagayam. Yan kasangwanan yun tay rugyan nga lukiben, basaen, tinailana, diti surat, agyaman tayo kada iti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikriklayan nyo apo di bagiyo, kit iti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company, manipod iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas, ti pastakderen nyo apasdek. Agserbi nga si pupudno, TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin kakalaing nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Onofre Durupan, Madurupan, manipod iti Wayanay, Hawaii, kay ni Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Daytoyen tinururay di nagisem ka di daan nalugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City.
Ti surat papagayam, ngayon ti padayawan niya ibasa, iti deto nga surat, anak, when iti deto nga malim, nga nakilaunan, tinapalabas ti biyag kinayat. Ket surat ngayon patulod, ti may sa pagayam, nga kayat na ti paawagan iti tangatang, iti nagan nga yume. Naisaguday iti surat ni Pagayam tayo Yumi, tinapalabas ko, Manong Robert. Ti kakablaaw ko ken ka, itinagasa tamalin. Kabulon ti kararag nga si kakitadday tinasayat nga kasasaad. Nga sangbayan ti gitikas kanya, nga daan itinarilidem anapalabas. Naawis tinumo tapnon ti gasta, umay kumet idatag, tinapalabas ko Manong Robert. Ngamin sipud sursurotek ti programa. Adda ti gundaway nga may buyog tiriknak. Manakanak dagiti lulwa. Gapu iti pakasaritaan tinapalabas ti biyag. Dagiti pada kadumdungi. Dahito iti may sa karigdi kang ronaan na rason nga naawi sakmet. Tapno may ko ipaset iti dahito nga programa tinapalabas ko. Panagtintinnatek ti awawagak papa ken kastamit ken mama Manong Robert. Nupay papa ken mama ti awag ko kadakwada. Saan niya manginadawan nga nasalukag wenno naranyag ti biag nga kada kami. Driver ti bus ni Papa Roque. Idinto nga ni mama ket may salay nga tagibalay. Ngano daduma kabsat kinadamit di mapan na pangluan. When mapan na pakitrabahuan. Tapnon, adamit din na masapula. Idilikudan ti makitak nga nasamit nga panagpimpin na tek. Tinariing nga kaama, ken ti inak. Siyak kabsat ti mapapaidaman iti pamatek. Nga daytoy ket nabayag nga insapsapulak iti solusyon. When nusungbat. No apay-apay, nga siyakit mapaidaman iti pamatek, kadagiti naganna. Saan niya kas kadagiti sabsabaling o bing, Manong Robert? Nga makita kida nga, mapanda, sukunin ti anak din ni pagadana. Etedda di kapute, payungan da. Nga no da dumakit ubain da pay, no adda tinaapres nga pilaw, wenno naapres sa danom, iti pagnaan. Idinto nga siya kabsat kaya rigak ti mabasbas sa apiek. Nga, saan na makapayakpak? Saggay sa digdi addang na gabuti bumanesbe sa tudo nga subaen na pay ti angin. Nga no duma, maidasi, maiparusisi. Nabayag nga inililiw ko nga makita ko no maaramid met kanyak digdi makikita. Ngem pulos nga saan na natumpa. Nabisinana, nawawak iti pamatek. Sublianan takabsat iti agtawenak iti walo. Nga daytoy ti kang runa na matandaanak kadiri nagpasarakariga. Iti ima di iti nariinga anaganak kanya. Di na mapanti eskwela iti bigang. Nakarwaren ni Papa Roque, gaputa mapani nagpasada.
iti mamanehuen na abas, Manong Robert. Ayumi, saan ka nga mapaniji eskwela? Balikas ti inak. Mama, apay. Agtis kami ita. Second grading period din. Ket no saan ka pag-examen ang mga tawon ti grado ket saan ka makapasa. Api nga sikat ti mangisuro. 8 pa ilaeng titawin mo. Grade 2 ka pa ilaeng. Siyakit din yan ang yanakken ka ti surom. Mama, mapanak ma please. Ag-examen kami ita. Gunam-gunam ti maestrami di kalman niya. Awan ti agab absent gaputa. Eksaminasyon nin. No saan ka nga mapanno kunak saan gaga. Kit no agrasong kapay dita. Pagalabatek tarupam. Kinuna nakabsat. Nakabidang iditi tuwalya ti ina ket kalpasan de di nga bilin na kanya ken pangtana nga pagalabaten na ti rupak. Simre ken iti banyo ket dita nga inribag na pay ti pan nakairekep ti ridaw ti pagdigusya. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Buteng ko saan ako na nagkutkuti. Entugaw ko ket diti at tidtuga-tugaw nga narami diti kawayan iti pan nakasalas ti basita balay me. Manong Robert.
Maaburido ak gaputa. Nuwen ken mabalin jak kayat ti agabsent iti dayding aldaw. Tay sungarod ti aldaw ti eksaminasyon eh. Agingga nga naglukat ti ridaw ti banyo ket rimwaren ni mama. Oh, ano ti bubram dita? Nakatunganga kang agtutugaw. Ada ka di ubraek ma. Anyakit dinaya ti kinaktorpem nga ubing. Saan ko nga masangot ti agdalos dito balay, gapot aya bandak nga mapamangdalos iti balay, nga dakkel dita daya, gapot sumangpet di kiti agtagi kwa. Angim, umayak mangal daw dito ita, imbagada nga saan dang agpangal daw, malaksi diti pamiryanda. Isu nga agbati ka dito balay, ta agluto ka. Angim, kasanong ti pa nag-examin mi mama. Maganda. Kaungit na ti mestra ko, no? Saan nakaparuanin iti? Karin eksaminasyon yung subjects mi. Panay kalintegak, napatpatigkit di deta basa-basa, adal-adalin lukong ti panagsapol ko iti pagbiag tayo. Pangalati, palamot ko keng kano, jak tulungan ti amam. Balikas na nga makaungungit nga, arig na duklusin na kon, nga kasla, plano na nga, dangran manuruwe. Gapoy ti detoy naging inayadak nga napanitilikod tirikep tiridaw. Inalak ti nakapasanggir awalis. Inrugik manipod ti nagbedngan ti kusina ken ti salas. Ket rinugyakon awalisan. Ngem nakigtutak laengen manong idi. Gulpien niya agawin ni mama ti walis. Ket impangur na kanya. Namin adu iti patong ko ken naminsan iti bukot ko. Ngemtiin mo na, ket iti mismo nga abaga. Mamaha apa ay, kinunak gaputa, mabuti nga ken nasakit ti nagliswan ti, putan ti walis. Apay nga dito iti pangirugyam, mapangkaay ti kusina loko, saka mapumay ditoy, talaga nga, saan nga umiso ti, panagtrabaho miyumi. Mamaon na kuma dito'y sa alas kani sa runok ti kusina. Ay kastaya, o sige, kinunana kabsat ko ket ditan nga pinanawan na ket simre iti kwartuda ken ni Papa Ruke. Intuloy ko tinagwalis. Kada kay udti walis mat nagtilwak. Kada panangi gayat wenno panangi paayas ko iti murdong ti walis iti semento mat nagtilwak manong po. Kagiddan ti panangriknak iti naapges na panaas unay nga nagdiswan ti putan ti walis. Gapo ti panangibaot-baot ni mama kanya. Iti daytoy. Apay Diyos ko kinunak. Apay nga ti pay mismo nga inak. Ti mga ramid kanya kiti kastoy. Anya launay ti bason. Apay ngayon palubos mo pay laing nga may parswa ak no kastoy met laing tilak amik manipod iti. Babae nga nang yanak kanya ka. Hindi malpas ko hindi pa nakasalas ti balay, manong Robert. Napanak iti kusina, nga magtultuloy ti panagsangsangit ko. Marikriknak pay laeng ti sakit, ti panakaibaot ti putan ti walis kanya. Ken kasla makitkitak ti gumaygayibgeb, wenno kasla maurura marupa ni mama, gapoy di puntot na kanya. Dito'y nga, sinaysayaat ko ti trabaho, ngamin amangan ti sumanen ti pakabasura. Madamdama pa'y kabsat, addan ni mama. Nakaarwatin dito. Mapana ko nagdalos, mapana ko niti papana. Siguradun nga, malutom ti pangal daw ta, sakbay nga sumangpeta. Anya ka di tilutwek ma. Enruar ko ti adday ti ref, addan di talababo. Makamukan to namang dalos, makamukan to namang luto. Masapul nga masursurum ti trabaho ti unig ti balay. Tapno, at damit pag namayak ken ka, sa angkit di nga, puro papalpalamot ka, Yumi.
Kasamanan niyo ituloy tayong ibasa, ti surat ni Pagayam tayo Yumi, agyaman tayo karitso maganad. Thank you very much kini Lani Corpus, iti Xiamen, China. Ni Mr. Ono Predurupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Kastameten kini Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo asipubudno, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patakdirin na pasdek. TMT Construction Company, kukwa imat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda karirag kakalay nga aircon technicians, tapnon na ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat kini Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo ti Baguio, kaya't yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Paskon ti panagwalis wenno panagdalo si di kusina. Nakapanaw metten ni mama. Dito'y nga simreka kiti silid ko, Manong Robert. Tapno sukatak ti arwatek nga nakasagana ko mga arwat ko wenno ti school uniform ko. Iri pananguyos ko iti t-shirt nga daytoy ket uniforme kiti eskwela. Nasakit ti bukot ko. Naapkes mano.
Dito nga malagip ko ti panangibasnat ni mama iti putan ti walis. Napanak iti sango ti daan na aparador nga isu ti ayan di iti arwatek. Sinarmingak ti bukot ko ket tinalyaw ko ti nasa masarming. Anyan kabsat. Naipaurnos ti dua nga naglemma. Idinto nga ti may katlo ket adday ti babaen wenno nga 20 patong ko. Masya na kiti bagi kiti daydi agundaway. Nakauyusak nga tilaeng shorts ko ti adda. Iti akin baba nga paset ti bagi. Inpakleb ko iti katre manrowe. Dito'y kabsat nga nagan-anong uga. Naulit-ulit di iti saludsod. Apay nga naulpit ti inak kanya. Apay nga naulpit ti nariingak nga amak kanya. Apay nga paspasarik ti kastoy. Adda ka di makagapo, adda ka di basok ko. Dagita diti saludsod manong Ruben. Kasla saan siguro nga nakapapati nga ti maysa nga ubing nga agtawin mulaing ti walo. Ket addaanen ti kakasta nga balikas. Ngem maasot kabsat ko. Dagiti nakaumumbi ken nakaliddiday a balikas. No pasarem ti kas ti pinasar ko. Wenno paspasarik kadagiti agundaway. Nagsangsangitak manong Robert. Sinangsangitak ti biyag keng gasat ko iti uneg ti pamilyami. Wen kabsat. Mabasa ti nagdiswan dagiti matak iti mismo nga katre nga pagidindaak. Dito'y ngayon sublat ko ti pungan ngayon yapot iti rupak. Ngamin jakon masarkidan ti panaganugog ken panagsangit ko. Nga mangitundan iti panagbagkabagkat ti angis ko manong Robert. Ini maugutanen di iti mata iti luwa. Bimangunak. Entugaw ko dito ti bagi kiti iking tiskama. Napanunot ko ti bilin ni mama. Ngalutwek tinwar na manipod iti refrigerator nga pangaldaw. Linukatak ti aparador kiti nalak ti parabalay ko abalay. Wenno parabalay ko aba arawaten. Ensuot ko dito. Edi pa nang isuot ko na sair manin ti bukot ko. Mariknak manin ti akes. Ngem jakonin palubos nga nagsangit ak. Wen kapsat. Mauma akon nga agsangsangit. Malmesen digiti mata kiti lulwa. Nga amanganta. Ti sibubukil nga bagi. Mailunusen. Mailuyan ken liday. Tinurong ko ti kusina ket ditoy nakita ti 8 nga piraso at ingit ti manok, manong Robert. Dinalusak detoy, baben ti makitkitak nga aramiden kinimanmandar ni mama. Dinalusak iti asin. Kapasan na nang ipapudot iti danom. Kiti di, agburek ti danom. Indilnak ko iti, nasao nga tingit ti manok. Kalpasan na, inaon ko detoy. Enkarga ko niti kaserula, ket ditoy nga pantulig iti rekado pari iti adubo. Kapasan na, nagluto akon manong Robert. Gaputa duamet ti pagsaangan, ti paglutuan mi. Dito'y nga, ingeddan kun kabsat, ti pan nakaluto ti inapoy. Gandanin umalas 12, manong Robert, ngem awan pay ni mama. Agingga nga, adda nangig ko nga timek itiruar tiridaw. Tiridaw ti balay mi. Apo, buses metlaeng ti padak nga ubing, kabsat ko. Dito'y nga, napan ko nga rod inlukat tiridaw. Anya na pa nagsidaaw kumanong tamay sa kariti. Kaklasik nga karuba mi, tidimmagas. Alayo mi, agong unget ni ma'am, ape ka nga nag-absent ka, kit
examen tayo tata. Diyak ko mo may ibagangim. Napalalo ti pungtot ni Ma'am Keng ka. Awan ka no lang arudin iti masungsung batam no kasta nga agpasumbat. Saan ka pa yung may ag-examen? Anya nga arudin ti kunana. Awan may tinbagana angim dinakamat na ka iti agong ungit. So nga idagas kunto ko nakitinakim ko. So nga di magasa. Mga numaymayat no umay ka itang amalin. Tapno maka-partisipar ka iti examinin tayo itang amalin. Duamit kit dila ingat in examen mi tayo bigat. Dua nga subject. Imja ka mo ano into numalem no mano. O sige Yumi, mapanakon. Mapanakon ket mabisina kon. Ken dagos nga agsubliya kit eskwela tapno maka-review ak para iti examinasyon into numalem. Embaga kung kika, nasisiya at siguro no agrubot kan tapno umay kamit din nagklase when umay kamit din nag-examen. Amangan tagong ungit manin ni ma'am. No muna tano agungit kit iramraman na tayo amin. Gaputin baga ti kaklasik Manong Robert. Dinagdagos ko ti nagturong iti banyo. Saan ako na nagdigos, naglabarak laingin. E di malpasa ka makalabar, kabsat, napana ko niti unig ti kwarto. Inyusok ko manen ti school uniform ko, ken kastamit ten ti shirt ko. Dito'y kabsat nga inalak ti bag ko nga ayan, digiti notebooks, makairamanan libro, ken bulpen ko. Ket napana ko niti pagadalan. Ini pampanagnak sa anak pa'y unay nga nakadayo iti balay, nasabat ko ni mama. Nagsiddu kerak Manong Robert. Oy, saan din ti papanamiyumi? Mapangkay ti eskwela? Uwen ma, indagas ti kaklasik na karuba tayo nga. Pero magano ti ungungit ni mama ni ma'am kanya data, awanak. Kaputa sa anak ka no lang arudin na makasungsung ba ti klase. Diyak pa'y mapanag-examen. Nang karuden, saan man naluto kung ti pinaluto yun? Diyak makapanganggap po iti daanag ko. Sige, mapangkangaro din loko kit no. Asutaren na ka ti maestram iti panagabsent mo. Sige mapanakon na. Kasasapangan niya si Mang Pet iti classroom mi iti Dede Agundaway. Adda ti maestra nga kaslagin inana iti lamisaan na. Nagdiretso ak iti ayan na. Kaya di makita nak makaungit. Apay nga nag-absent ka iti bigat yumi. Saan mo ayan nga mo nga eksaminasyon tayo? Anya ti panagkunam? Ikang kay ti special test no pag-examining ka nga siksika? Trabahuek manin ti panag-examen mo, gapo iti panag-absent mo? Ma'am, pakawanin da ko ma. Sorry. Amok nga ag-examen tayo ng sanak nga pinalubusan ni mama nga umay dito eskwela ta. Adda nga min na pananakit siya nang ilutukin ko ana. Anya? Kasta ti aramid ti inam parakin ka? When ma'am, sa anak nga ululbud ka na kayo. Agpayso. Iti nga rin agdalusak, ma'am. Di na kinayat ti panangirugig nga agdalus iti salas. Inala na ti walis kit. Imbaut na kanya. Inininot ko nga inlukais ti arwatek. Impakitak ti bukot ko iti maestra, Manong Robert. Sinangunak ti maestra, ket kastoy di kiti balikas na. Kasta ka diti aramidin ti inamkeng kayo ni. When ma'am masansan. Pakawanindak ko mamam no sa anak na nakaumay. Mabuti nga kamang salungasing kin ni mama. Pakawanindak ma'am. Nalunag siguro tirik na ti maestra. Gapo ka rin impakitak ng ebidensya, ti pan nakaidadadanis ko iti uneg ti pagteengan ni.
Kastoy digiti si maruno abalikas na. Nangangka ka din. Api nga nakasapsapa kang orgin may. Nalamuyutin ti buses ni ma'am. Manong Robert. Saan ma'am? Saan akong anangan? Madanagan ako na ite. Di magasti ka klasik na ni Gemma karuba mingit imbaga nung agong ungit kayo iso nga. Dinardaras kong tinagsukat ka timaya kong dito eskwela. Saan akong anangan? Hindi umay ko dito eskwela na sabat ko ni mama. Saan naknet din ang pinawilan nga umay dito eskwela? Ako rin ka. Adapi makan. Ada sobra kiti balon ko ken urit si daen. Sige, mapangkad ta. Agtugaw ta, irwar ko ta kanem. Saan ka lakit di nga makapagpanunot nga na saya at eksaminasyon no? Saan ka pa'y anangan? Indasar na ti lunchbox nga ayan ti makan, Manong Robert. Gaputa talaga nga mabisinak met. Uray no mabaina. Kinan ko ti sobra nga balon ti maestra. Kabsat ko. Inimalpasa ka mga napanak iti comfort room. Ininawak tinanganak nga nagbalunan wenno lunchbox ti maestra, Manong Robert. Kedi di malpas ko, inted ko keng kuana. Ma'am, thank you. Kinunak. Nga magarubo si din digiti luwak, gaboy di asik iti bagi. Apeng agsangit ka. Saan ka agsangit yumi, ket maisurutakkin ka. Ragrag sakit ti bagim. Masapul nga, tung palim amin nga ibaga dagiti, naganak king katapno saan da nga dangran. Ngem, ipagunam-gunam mo nga napatik ti panagadan. Nadala ko mamabalin ko, ket aramideg. Ngem, amanganton umay ko kasarita ti inam. Amangan ta adad nga dangran na kano, nagipu nga iba, maamuan na nagipulong ka kanyak. Ma'am, saan? Saan, ma'am? Saan ko ma? Sigurado lakit di nga pagtulungan dak nga. Dangran da papakin ni mama no ang muda nga nagipag-aakit ka. Napilit ka nagibagata. Husto digiti. Pasamak no apay nga saan ka nakaumay tayo bigat. Balikas ko. Sige. Agtugaw kanta. Basaem digiti leksyon mo. Kastoy di nga subject digiti. Ipa-examine ko kada kayo. Ito namang rugiti klase. Dua aging ganay ti talo, depende ti oras. Kinunana, inalak nga rod di notebooks ko, kit dita nga rin pasok di na isurat ko. Barbaring no, addan tumalagip ko, no, marugyan ti eksaminasyon, Manong Roberta. Nag-examine kami nga ro, di makasangpit aminin, di kiti ka-klasik, wino oras and ti eksaminasyon, kabsat ko. Dakil ti pamatik nga damit ti maalak, gaputa, nagrepaso, wino nag-review ang. Kinado di kiti nasungbata. Inagawid kami ti malem, yumi, mabaling ka di nga, agbati ka, pagbitlaeng. Kino namanin ti maestra. Kinitadak di amin nakaklasik, kaya di makaruwarda amin iti classroom. Kinasarita na ti maestra. Diya ka mo no, anya ti bagakking ka. Masansan ka di nga, dangdangranda ka da. Mama kin ni papa. Saan ka nakasungbat? Agamakak Manong Robert. Amangan tanwad adupay di kiti maibagak ket maamuan da papakin ni mama ket adad damanin na dusaen da. Jakon simmong batpay ngem agluaak manen wenno agarubos manen di kiti luak. Alalala, saan kan niya pigitan niya sumungbat? Agsangit ka manen.
punasi mo di kitilwang. Alay mo tibag mo ket agawid ka. Dardarasim ti agawid tapno saan da ka nga utan. Ngem, no adda ti aramiden da ken ka. Ibagam kanya ka. Kinunak, wenno kinunana kanya. Dito'y kabsat nga nagtunged aklatan, ket ininayad kun tinagturong iti ayan titugaw ko, ket innalak tibag ko. Ditan nga, nagal-aluduyak met tinarimar, iti classroom mi, Manong Robert. Daituyen tinururan iregisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati pa nakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho manipod kanidi empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Edi makadano nakitibalay, Manong Robert. Nadatnyat da papa, pakaramanan ni mama. Ada kasangsango da nga dua alalaki. Madamati inumda, edi mismo nga sango ti balay mi. Ada kagayamin yumi. Kuna ni paparuke, ay mas di linutom nga tingid ti manuka. Adin sang pet ko, lotwem man, da pagpulutan mi ngagsasango. Kinunana, uwen pa, agsukatak laeng ta, lutwek. Kinunak, Manong Robert, bulon konti, nangalisto iti panagnak tap dumatungpal ko nga dagos, tinaibilin wenno na ibaon kanya. Awan ti sinsao kabsat ko, ket nagsukatak. E di ta makasukatak, dinarong konti kusina, agpaiso nga dati, tingid manin ti manok, ad-adungem ti imuna alinutok. Inaramid ko manen ti mo na proseso, Manong Robert. Dito'y nga, dinalusa kiti asin. Kalpasan na, dinilnaka kiti danong. Enkarga kiti kaserula, ket nirikadwak, kapari ta adubo. Ngem ti ayan na pagdaksan, gimalis ti butelya ti soy, ket nakaaduk basit ti naikargak nga soy, Manong Robert. Nupay kas tapat-tapat takidi,
nga saan niya maapektaran ti raman tinasao nga luto manong ko. Idi manutok detoy manong ko namin adu nga riraman-ramanak amanganta na apgad unay kaputi kaado ti soy nga naikarga wenno na irikado ngem saan met ditoy nga indasar kon kabsat iti mismo nga ayan dagiti agsasango apakiramanan da paparuke ken ni maman nangibati ka kumati sidaen ay saan pa jakmet ken nangibati kamu ka no mapulutan mi amin detoy inapoy ti kanem, inapoy metlaing ti sidaen, yumi. Kinunana, wenggayam. Alayim dito ya, mapangka iti tiyanggi, gumatang ka iti half case nga beer. Ay, uwen pa. Kinunak, tinurong ko nga ruden ti mismo nga ayan ti store, nga medyo pa nga daywen iti balay mi, Manong Robert, ti sudalayang ti aglako ti serbesa. At damit pagtagilakwan niya si Deg nga mawanla ko da serbesa. Dito'y ngayon bagak nga gumata nga kiti medya kahon nga beer. Kasbilin ni paparuke. Mabitbit mo nga rod. Yumi, awamit ni kadwam. Karigata ko niya bitbitin, nana. Amangan mo, kung tanak ni papa no. Mga yabak ka nakuha na iti kadwam. Kinunak niyam talagang agpangadwaak kabutaan mo ka na dagsen. Tinasao nga nakabuti a serbesa. Aglalo ket medya kahon ti pagatan na. Dito'y kabsat ngay dita. Bitbitek ket narik na ti aglako nga talaga nga marigata na. Oy, aguri ka. Aguri ka ta ayabak ti maysa kadigdi kadwa. Inayaban na ti maysa kadigdi kadwa na ket imbilin na nga itulnog na. Iti mismo nga balay mi, Manong Robert. Binaklay nga rod ti lalaki iti half case nga beer ket nagkuyog kami nga napan iti mismo a balay mi. Idi maidanon mi ti medya kahon na beer, Manong Robert, makitak nga kasla mas daaw ni paparuke, no apay nga dati nang itulnog kanya. Papa, deto iti supli kinunak. Inawat na ng imawan ti sa una. Wenno, kasla sinsintiren nak iti dedi agundaway. Idi makapano manong tinang itulnog kanya kalalaki. Apay nga nagpaitulnog ka. Apay nga, imeda ka pa ilang tulog. Kinunana. Diyak namin, mabagkat pa itay, marigata na kiso nga. Nasyan siguro ni Nana Belen, kit imbaon na ti kadwa na nga may mangitulnog kanya. Mayat man, nalaing kaya. Sige. Mayat ta, adda ti umay mangitulnog ken ka, no si kati mapanggumata. No mainom mi amin detoy, kit mayat pwede bagimi, agsublikan to kani bagam nga itulnog da kamanen. Uwen pa. Napanak iti uneg ti balay, Manong Robert. Dita nga napanak iti kwarto. Uwen kabsat. Rinepasok manen digiti notebooks ko, pakiramanan digiti libro. Preparasyon ko para iti panag-examen ko manen. Gaputa maituloy iti eksaminasyon, iti kabigatan na. Madama ti panagrepasok iti mariknak ti bisin, Manong ko. Mabisina ko. Ang iman niya ti sidaek. Inted ko met aming kada papa kada mamati. Linuto ka tingit ti manok. Makaamuditan. Mapanaklatan iti kusina. Mangtempla ako niti kapekit. Isundi. Ibukbuk ko ti inapoy ta. Mga nakon. Kinunak. Isungarod ti naramid ko, Manong Robert. Ket bayat amang mga anak makalulwa ak manen. Ngamin no kumatalagaan na pategak ka dagiti naganak kanya.
Gapo iti panangiruar ko amin iti anadubo katingid ti manok. Apay nga di daman may nangisubli ti kusina, tapno at na si daek, manok ko. Papagayam sa tayo nga may lipas nga may basa dahil surat ni pagayam tayo Yumi, iti dito nga gundaway. Santo nga tang agpatingga ti panakaidadadanes na iti mismo nga unig ti banayda. Anya nga min tinangbal ko ti kinatao, tinagsurat ka na tayo. Apay nga mairurumet, kang runaan iti biyang ti inana. Endo no bigat papagayam, awisin da tayo katanggay mi manen, para iti sa balintupay nga panakay parang ti programa tayo, ti napalabas. Dahil nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga marem ti Martes, Miyerkules tayo amin sa pada, agyaman kam tingay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.